Tribunál liuhusi despaxu ba prosesu primeiru interrogatóriu deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu inisiál DS, ne'ebé deskonfia na'ok telemóvel iha área Becora, foin lalais ne'e. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu na'ok telemóvel ne'ebé akontese iha área Becora iha loron 7 fulan Dezembru foin lalais ne'e. Hafoin rona tiha deklarasaun husi arguidu inisiál DS, tribunál kontinua ba alegasaun, no Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór Domingos Barreto husu tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu, tanba arguidu na'in-rua halai lakon, no motorizada ne'ebé mak arguidu sira uza ne'e arguidu inisiál DS nian. Parte defeza husu tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu, maibé despaxu tribunál nian la a favór ba alegasaun defeza nian. Tanba ne'e tribunál liuhusi Juíza Francisca Cabral hatún ona despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu. Ministériu Públiku promove arguidu ba tribunál ho krime furtu agravadu, ne'ebé previstu iha artigu 252 husi Kódigu Penál Timor-Leste nian. Iha audiénsia primeiru interrogatóriu ne'e, prezide husi Juíza Francisca Cabral, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku estajiáriu Emílio Ribeiro. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.